Seorang perempuan pemilik warung di lokasi wisata Kabupaten Tuban mengalami luka akibat tertimpa pohon besar yang tumbang diterjang angin kencang. Korban selamat namun mengalami luka berat patah tulang kaki. Seorang pemilik warung di kawasan wisata air terjun Putri Ngelirip di Kecamatan Singgahan, Kabupaten Tuban, dievakuasi warga sekitar karena tertimpa pohon yang roboh. Kejadian tersebut bermula setelah hujan turun sejak pagi hingga sore hari, disertai angin kencang hingga membuat salah satu pohon tumbang. Naas, pohon tumbang tersebut menimpa salah satu warung yang berjualan di sekitar area wisata tersebut. Siti Saroma, korban sekaligus pemilik warung, saat itu sedang berbenah saat warungnya sepi akibat hujan deras disertai angin kencang. Saat itulah tiba-tiba saja pohon yang usianya sudah ratusan tahun itu tumbang menimpa warungnya. Satu. Satu. Kondisinya gimana, Mbak? Saat ini nggih parah teng Bojonegoro. Dibawa ke rumah sakit. Ya, Itu pohon apa, Mbak, yang ambruk itu? anu cemoro niku. Cemoro ya? Nggih. Cemoro niku pun umure pun ratusan tahun kok. Korbane niku kakike niku Patah. nggih Nggak, patah. saat itu ngapain dia? Jaga warung? Ya, kan jualan. Meski tertimpa pohon, beruntung korban berhasil dievakuasi warga sekitar dan hanya mengalami patah tulang di bagian kaki. Pohon tua tersebut rencananya akan ditebang, namun belum sempat dilakukan, pohon tersebut tumbang hingga menimpa warung dan seorang warga. Dari Tuban, Pipiti Bawanto, iNews melaporkan.